Bozaga. Engka boroni phai mani. Nugui mangkhana tini Jompui bazar tei Bisho Senani mela sini Tripura sorok ni umsuk jungjal watui kisa phaimbai no lama o ha pungoi tei lama rok kwakpai gari silai malai auto rok tei lama block ong thangka nainai di mangpili nukhna obongka Arjun para Soigori ADC village ni under kalaijak lama road obo thela kongtu Jompui thangmani lama watui phaima bai gari saka ro habi thangka nai di nukhna auto laimaliya te ayang buskang bo gari kasajak obo thangmaya ni bagui oro tam bagi tini auto kusaka ha yang thana nai mane oro auto kusai tongkha lama hamyani bagui bojaga engka boroni phai mani engka school serai nai paiman pore tini Jompui mela rok ni khana Bisho Senani ar kha thanan bagi ti wansok thana nai tongmani engka tumong no ni auto oro si kasajak engka no time jo slapna thangi ja mano bahai amdo saimya ko tabo naje nukhna godal tu boi snamna bagi phaiga taibar tis kalai khama hai silip tanai belai jungjalo road nukhna